Kai tam khou ni ta damcloumei Kaipouc Ravguangc ta kanganv makna daina thuanc ku e. Kanei ni khou aniu kachung church pastors, leaders nunc, kambammei nzianmei puipu nunc meic guayna ta kaikhunc biak thangc rui, biak thangc rui ni neihlamei thuanc kumei ndauh pu tuang the. Sei hei, seilou thuan hei ai ram Thuizaeng khou pari rana bam ni tuang the. Kumna taw pastor ruina chelouna hei kainai mata kei hei dawna dungc bam tuang the. Tiki sei hei ram khang kaganv gaymei mphang dammei hei akhang ni kanganv makna daina thuanc ku the. Kumna aniu tuang pastor rui kala sa kummei kumna offering box hei ram collect sw puni na sei. Taw hei ram peyna sa ni tuang. Mi twn sana mi twn luai pung e twmei thay mak khe, khwang kachat sa rap ra bam, khwang chat minute kanei ti taw hei. Khwang school phou thumei guayna beer swlou khang the. Kumna aniu RNBA Mission Department hei na, August khou ram Khapum area khou Gaidimzaeng ta host sw la twna evangelist get together sw khang tingkum gay ta ri thei twna kaphiatna bam e. Kumna mei kalam kaguay khang tei aniu Dula nunc zingbangc ta kaphiat la twna sei hei Imphal area khou ravkai pu zan tana sw khang talou tuang the. Tiki kading khou na ruina program hei neih khat ri dat di kho twna aniu ganv ta chat lang hei kumna kaphiatlou dat the. Gay the. Arammei hei mission khou neih khat neih khat ta guna bammei khang thuanc ku the. Sei arammei ruina local khou ni taanv the, aniu tuang zat khou ni taanv the, zat baihmei khou ni taanv the. Aniu guay hei mission khou mathang mathang taanv kaina bammei, local khou ni taanv, rammei the aniu zat khang ni taanv, aniu zat ram mak khang ni taanv ta bammei hei mission khou kathek kawna bammei khang pastor ta ni thuanc ku the. Kumna twna mission phungna bammei, mission church mission board, church mission board, langguat landaeng bammei pui nunc, government employee nunc, contractors nunc, social workers nunc, meic mpeyna nampui nampu guay rui sak sangkuamlouna mission hei progress naina bammei thuanc ku the. Aniu RNBA hei sei kum hei evangelist phay nei tang puni the. Theikum tei phay khatna ringu khou ruina aniu thay towlou tuang the. Sei kum another 50 plus hei sei kum hei hap ku dat puni the, ta hap sw di bam the. Timik timik khou evangelist hei hap ku bam the. Tabui thangc rui syan gang lana hei zumei the local church nunc, contractors nunc, nampui nampu nunc, compensation phangmei nunc, aniu kandih hei Ravguangc ruina syan tiilou tara mathang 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 mathang, rey khou ruina gum phu pat rey hei tu e, kase khuay pou e tu bam sa kin taw ruina kei namei tang suan bu na aniu kandih hei dai thau lungc bam tina Ravguangc rui suaihiamloumei tuang kandih swna aniu lungc bam the. Kumna nthukmei ai kaguayna sa ngam mak khe. Tiki arammei tuang mission field hei zangnei arammei khang lupa singsuina khang ai nai kai tuang ding e, pastor khou phone sw kaimei. Tiki meic gayna rui thauna gelouna lupa sing rekdei mei phammei khang, dui hand pump sw khang tii palouna bam the twmei sw the, neihla the. Thuanc ku the rammei guay ta. Aniu guay hei katitna khang di the. Kumna aniu guay rui chamdan hei, tiki rammei rui chamdan rey bam the. Kumna mei pham hei duizu khang gang di ke meipui nunc guay tei kumna kumna twmei tei rammei guay sw the, rammei mother church the. Kumna mother church bammei zaeng rui mei pham tuang hei mission board khou petition gangmei zaeng ruina rammei mother church bam zaeng ruina katina sing khalou o twna aniu rui ningmei suang rammei rui tiipatloumei ta thuanc ku the. Number one. Number two, sei kum hei arammei ruina mission diulou bammei meicpi dang pi ram khou, leinung ngan samei hei meicpi dangmei zat the. Meicpi taw kan thau nunc guay hei kalaengpi khou kaniw rui daw gangloumei tuang pilou la twna, khat sim ping mana bu mana zip ngamna zip bammei nunc the. Kaniw rui daw gangloumei tuang pi guay ta, kapi rou ta kaniw laengpi khou louna ni thaenglouna, kaniw hei guang e, kaniw hei meicdaihmei e, ngammei e twna bammei twn ta, arammei tuang evangelist aging twna samei, meic gay liangmei, nangniw kalam thay the, karam khou latrik hei padeih liangmei, kata ti hei arammei rui piu towlouna, sei pastor ruina meic la ni the twna pastor rui sau parap twna twna, arammei rui piulouna bammei tuang aging hei katuang progress peyna gayna ta bam the. Kumna Christmas ni arammei ruina 20,000 tiilou the. Kaniw khang hei 20,000 tiilou the. Kumna bibaihmei tuang reports guay ni heikumna nai the. Mi twn tei ravkai sw dat pun the. Sei kum hei ravkai sw puni the. Aram ni ravkai sw, khou tei ni ravkai sw, ravkai kanei sw, mi sw kum aram hei ping bam nai, ravkai sw pri taw ra gay puni. It's a very easy. Two to the four ta kumna kai khang de. Na, siu hakna kai pun de, ravkai swmei hei na lung gay bam nai. Kumna mi tuang ravkai sw nimei hei, arammei na ta patlou tramei, mi twn hei ganv thumh kariuna sw puni. Aram na Bangluang, Aram Longmai number 3, RNBA, kathumh rui tinna ravkai khatna sw kan de. Mi khou tabui swna ta sa de, arammei Lubanglongmei, aram Lubanglongmei mission tii bammei tun, tun tei. Aram Longmai number 3 mei ni mission tiina bam tuang the. Kummei ti tei mi tun tei RNBA rui na diulou tuang the. Kumna ai sam ta mi tun hei, akhang kazi rap ram bam hei bam the. Ai ram Lubanglongmei na the. Tau Longmai number 3 khatni ai bam the. La ta mission department khatni bam the. Kumna ai kanei rui swlou tuang the, nangniw rui charge swmei tuang tun hei. Ai kathumh piu rap rap bammei tuang tun the, tau niw kathumh piu bammei baihmei tun ram de, twna kaniw ni lwm gayna. Charge swlou pung the, twmei lwm gay bam the. Lwm gay tho, charge swlou puni the, twna. Kadilou puni, kalam thu kaniw guay maansei ganv chui tamlu ra ning patmei ganv khou. Ganv khat kai khou ku da nuh mak khe ni si. Kumna mi khang tei rui ni rav kalum bammei tau tu zar pat tuang the. Very progress. Khou duilup kum phungc tang na ngam mak tuang. Duilup kum phungc pat rou twna sa the, lupa lai khat lai nai kai ni tuang, bara man ni se, meic zumei ta. Meic nsuang tho, duilup luplou tho, twna karamhmei tuang mission secretary ta ndiulou twna. Konyakmei tuang mission secretary ta ndiulou twna. Konyakmei tuang mission secretary na duiluplou ka the. Duilup nimei tuang meng tei, pastor kanam ni tha pat khang the, lwm gay the. Aniu khatni tha pat the, kumna mathang lup kai dat ni pey ni naina bam he. Mi ta rammei tuang progress the tuang the. Aniu khou dungcna bammei, galau tana bammei, service swna bammei, langguat landaeng bammei, arammei ti tei, nangniw tii patlou bammei tuang syan tei, offering box tiilou bammei tuang syan, rammei tei evangelist zuaklou bammei tuang syan tei bumaengh khou na bam the. Tingkauh khatni guang puni kiu, nangniw khatni swan pi run tei, tii puni the, twmei hei, daw bak bakna hei kumna bumaengh khou bammei tuang pari tei sa towloumei tuang the. Na RNBA mission ni kalum talouna bam tho. 2025 lung khou RNBA hei maansei ganv phay pungu evangelist and missionary diu pat khang bam the, local, national, international. Heikumna ntau hei aniu hei, ravkai sw ta datmei ganv khou, theikum tei ravkai sw datmei ganv khou rammei ganv nai ni. Pastor le na zaengthau rei nai talou the. Timothy, aniu tuang secretary kaniw ganv thumh talou the. Mi khou tu rui na another one day ta dat puni. Aniu pheng khou pheng howlou the, kakun khou ta ni. Ta dat puni, another one day ta dat puni, tagut khit khit tuang the. Ta dat nimei hei, mi tuang khou tagut rui thei tau sw bammei tuang pi rau thaenglou bammei how pun the. Heikumna rammei guay thuk yangna mei tuang privilege hei, Longmai number 3 mei le, Lubanglongmei khang tii pun the, kai sw ta nimei hei. Ta nimei sarin ram gay thau ni tuang na zauclou twna. Tatlou khou the, tabui nungc tat dat puni hei, twmei tau meic gayna than bammei, tabui nungc tat dat puni hei, tat nina bam tuang the. Kumna tat nina bammei tuang tun hei priority tha arammei tuang mission field pi zaeng rui, aram Longmaimei 3 mei tuang mission field pi zaeng rui, aram Longmai 3 le aram Lubanglong khang tii pun the, meic ganv khou maansei ganv sui tu e, tat dat bam nuh e. Tat dat nimei tuang chaeng kam khou thauna kaimei nai the, kaniw guay tatmei tuang journey hei kaniw ganv thumh puni than da la twna. Mei ta khang suang nung ngai sui puni hei. Guni gu du sui puni hei. How bammei zu how puni, mei ta rui Konyakmei the, Konyakmei ta aniu rui tii lunglaylou la twna. Kaniw guay ta mission evangelist swlou da la twna. Konyakmei rui na kana tii puan tatmei tuang the. Aram Lubanglongmei taw the taw. Kataw kai rui tat kan the, kana thu gut tang the, kataw daeng ta tat kan the. Am zaeng rui na, taw daeng thu kai sw tat dat nimei khou hei, tat ni, tat nimei, tat nuh e, tw tuang the. Meicpui nunc ni thauna gaymei nai the, tat nuh de. Kumna twna nangniw tat ngam mak sini, nangniw tuang kaipat tiilou nuh e. Arammei tuang kaipat thaeng phey kummei ni, kalaulouna, dailang tiilouna phung ngammei. Kalaulouna, gaymei, dak pian pianlouna ban pa di nimei ta, phung da. Pheypuang dang dang tiilou ra, phung gut pu khou, tiilou ti gay hak tuang. Phung ta datmei pu ni ryanra, phung ta datmei pu ni khatlou khang. Kumna khou ban suangloumei kum the tii mak ha. Sanmei kaguay hei, mei, anei khatni sa khang the. Aram Lubanglongmei, aniu tuang pastor rui na kakamna, invite ta phung gut tuang thena. Karam khou invite ta thing bam khou ni. Kakhou lwm gaymei khat tu nai lap ya the. Mei invite ta tising damei hei. Piluatmei tuang pheypuang na tising da tuang e na. Guang khang balou dana sing kham na the twna khwang kan sek khang permit tiilou twna. Katuang invite ta na sing twna kha rui kha rui kanu phungc tatmei puat nai kam na phungc gang na. Tiki phungc de twna phungc tat twmei thu meic kha ta tulou rou kaniw bung phian dut tuang. Zaeng na khat tei meic gayna diarrhea ta zing tuang thena. Mei tei thow, na thow paap cho sa tei rammei paap the. Kamei rui phungc gutmei tei tu lang tuang thena. Gay the kumna mei bam ni tei kha ni gay e, tiki khouringh thu rau the, kalam thu kaniw hei. Meic ganv khat, tamei khat. Tamei padeih lou bam de, gaymei padeih nai ding thu. Kum rap twmei thu, meic pum tamei sinamei thu, ruai ni si how khang kung the. Tiki kha thu mpeyna nai ni bam the, kumna mpeyna adventurous swmei tuang journey khat e, mi hei si kum hei likely, maybe October or maybe November, mi kummei tuang gay kan khou ting khou kaganv gaymei ganv khou mi bam ta tat khang plan nai na bam e twmei tini, ai sa saengmei na sa towloumei tuang the. Minute 9 ta kan the. Minute kum pa khou bam the. Kai the sei hei nthukna men's department guay ruina mi kummei tuang kaganv gaymei dila towlouna ni guay tat the. Nthukna kaikhunc na bam dumei pui guay, nangniw baanc patilou the. Niw huayney chuilou khang kage nai the, huayney ranvna bam khang nai the. Kaikhunc khou gaymei kalai tini thei, ramh guayna kalai the twmei meic gayna rui thay e. Azaeng nana kaniw guay kalai ni the twmei, niw kalai ni the twmei ntaw niw swan bammei lu tei, ni tuang panty lu ni kum tuang di the. Kum zaeng na Ravguangc rui nkhalou khang, nzianlou khang meic guayna huayney khalou bam ruai na dat pi khang ai pui guay ni zaeng huaymei tuang the. Kumna sei pu guay ni tat makmei tatmei gay ni nai. Kumna meic kummei tuang literate kasiamhlouna, outreach kasiamhlouna sei kumna padeihmei the, mi lwm gay, kumna panguh mei ni, charuk mei ni kumna kai, ta kai bam pung e, mi lwm gay. Zaeng Ravguangc rui nkhalou khang, suaihiamlou khang. Hei kumna, meic gayna khou zaeng huaymei tuang the. Gay the. Ntaw rui tuang pri khou khang di e. Khat rui announcement the. Hei kumna, aniu ruina Bible khou kathuk zaumei ganv khou, ravkai kasiamhmei tuang, ai sei hei ravkai kasiamhmei tuang luan ni katinna just 10 minutes guay ra ni the, kumna twna. Maansei pu khat ruina kumna, suaihiam laa tow dat tuang, rammei tei guangc akhat ruina guangna tuang suaihiam laa tow dat tuang twmei, lam khou sa khatni tuang scripture rui pa kei kan the, ai tei pa dat lak khe. Jerusalem temples. Jerusalem temples kasiamhmei hei one of the best temples kaganv khou. Kaiangmei tuang ravkai kasiamhmei hei. Tabui ganv khou kasiamh nunc cho, thow rui kasiamh nunc cho, thow tuang ram cho twmei ganv khou. Mi tuang ram tei, it's not belong to Israels. Israelmei tuang ram lungc khou de, tiki Israelmei rui ganloumei. Israelmei rui kabah mak khe twna ganloumei Mount Moriah khou e. Mount Moriah twna samei hei thow rui sinsw bam tuang cho twmei ganv khou sa kan e the. Jebusitmei zat, Israelmei zat makmei, Israelmei aram ram ram mak khe twna ganloumei ram. Jebusitmei rui sinsw bam tuang ram e twmei aniu rui sa Chronicles khou zauc kei di thay puni, Samuel khou zauc di thay puni, ravkai swmei tuang pari ram khou. Mi kum twna mi tuang ram tei thow ruina mi tuang ram tei tana bam tuang cho, na de Jebusitmei zat, zat akhat ruina laa bammei tuang ram ta tei, Ravguangc ruina David ta tei sinsw la twna, David tei mi tuang twn ta ti tat la twna, mi twn ta tei David ruina Ravguangc ta sauriu kummei bam khang Ravguangc rui tiswlou tuang the. Kumna David khou Ravguangc ruina salou e, nang kandih khou ryanra bammei tuang kaguay hei laganlou khang. Nang kandih tuang problem kaguay nai bammei, Israel kandih khou latgayna bammei, guangc zaeng latgayna bammei, swluai swtianna bammei, meicdawna bammei, howtu howzangna bammei, mbaanv ram ru bammei Israelmei zat hei, mi twn tei Mount Moriah tuang ching twn tei ata sarunna akhang khaengna ravkai sw e the, I will bless Israel. Ai rui Israelmei guay ta suaihiamlou puni twna, kasa twna guangc David kakai ganlouna, guangc David hei Israelmei tuang rampou the, Israelmei tuang guangc the, kamei ruina karam the tw ngaekna bammei paeng rui tat pat la twna sa bammei tuang Jebusitmei pu ruina tan taanv bammei tuang arauna tuang pari the. Jebusitmei pu lung bammei tuang Mount Moriah twn ta pat la twna kamei patmei khou Ravguangc ta how the. David hei Israel ta rai bammei tuang rav run ta how the. Israel ta sw kasi bammei tuang rav tei kamei sa run the. Kamei rui mi tei kalum the, mi tuang rav tei tingkauh thangc tat kan the. Israelmei tuang David ruina mi tuang bam khou tei arauna tuang laudi bam khou gangna rav kalummei ganv khou, guangc akhat swna, Israelmei tuang nampou akhat swna, Israelmei tuang kaipouc akhat swna kamei ruina Ravguangc ta kalummei ganv khou, Israel kandih khou nai bammei tuang rav puat, Israel ta rai bammei tuang rav tingkauh thangc tat dat kamei tei, sam tat kamei tei David kamik mak, kamik kahak tei how e twmei hei. Aniu ruina Second Chronicles, Samuel khamhmei ram di Second Chronicles luaimei khou tei pa thau puni the. Kummei ganv khou David rui sa e, Ravguangc le, ai mi bam khou hei nang khang ai ravkai swlou kani the. Kalam thu amik kahak rui ai how the nang ta. Atuang ra ryanramei guay nang rui akhou rui phungc talou kan the. Akandih khou ryanramei kaguay hei nai dat lak khe twmei ai lwm the. Mi bam khou hei ai nang khang ravkai swlou ni the twna David rui khuksun keyna Ravguangc ta thuanc kuna Ravguangc hym ta kalummei ganv khou Ravguangc rui na David khou salou e, David, nang swna thu ravkai sw ni tram mak khe, tiki nang taw nang na rui na ravkai sw puni e twna David khou salou tina, David rui na Second Chronicles 3 tuang 3 ta pa key the khou ta nai puni. David rui na kaiphun thuanlou the. David rui na kalam kaguay tei kana Solomon khang dinclou twna, kana Solomon rui na Jerusalem ta extend swna, Jerusalem tuang rang David rui na khabiloumei tramna, Jerusalem tei ntaw tu Jerusalem tei na ravkai phun the. Ravkai phun tei ntaw tu ravkai phun ram khe ta bammei tei patna cover sw la twna, David rui na salou twna, Solomon rui patna mei tuang ram ta tei la la twna, mei tuang ram ta tei ntaw Jerusalem ta sa bammei kiu. Jerusalem twna ntaw sa bammei kiu, Solomon rui na pat la la twna swlou tamei tuang ravkai taw ta one of the best, kandih kagay liangmei tuang ravkai taw sw lungcna bam e. Mi ganv khou Solomon rui pat la saeklou tamei tuang luangc taw na bammei tuang Calvary tei, Calvary tei pirou bam ta sa e, galou tamei tuang ram ta ni, Israelmei guangc baihmei khang tamei ganv mei tuang ram ta ni pala twna, ram hei extend swna ntaw hei Jerusalem tang kauna bammei tuang bam hei ntaw hei lungcdai khit, lungcdai khit, lungcdai khit, lungcdai khit patna kaniw tuang Jerusalem, Israel kandih bam sini Jerusalem particular samei tuang Jerusalem hei extend swna, ntaw hei extend sw lui luna Jerusalem hei ntaw hei maansei ganv 30000 kalung khou lungcna bam e. Maansei ganv 30000 lungcna bammei bam hei kalang kalang khang padeih lungc palouna, aniu tuang pastor kamei khang ni gut the. Heikumna mei tuang Jerusalem tei ntaw nai bammei tuang ravkai but hei rey khou tuang nai reymei tuang Jerusalem tei ram mak ge. It's extended. Tabui rui extend pat tuang, ravkai rui na thui pat tuang. Ravkai rui na thui dai pat tuang. Ravkai sw dai hei, thui pat dai hei, ravkai sw thui dai pat hei twna mei kaguay tei ntaw hei nangniw Jerusalem gut ro. Gut e taw sa bammei tuang nangniw mik khak rui how puni e. How it's come, how it's biggest. Kumna kaniw thui dai puna lungc the. Solomon rui na tingkum 7 ravkai sw e kan sa. Tingkum 7 ravkai sw kaimei ganv khou Solomon rui ravkai sw ganv khou, tingkum 7 lungc khou, tingkum kakhat khang suang lungc daimei khang suang mei tuang tingkum 7 hei Israelmei khang Ravguangc rui suaihiam tii mbulouna, Israelmei kaguay ta panty lungsinglouna gansw ganthau nganvna theihmei makna, Israelmei hei mei tuang ravkai tei how maksan ntheihmei makna Solomon kin khou ravkai than thei, ravkai gang kai than gang ku maksan Israel guay kambui charayna neihla zaeng gayna lungc e kan sa e. Rammei ravkai hei thiam the. Nangniw ku tanna bam ni the. Akhang tu lau pa kumna howlou di the. Ai rammei lubang loumei na khat swna ai kum zaumei ganv, nangniw nang kai ram ravkai ku ta mang the. Khouna kuna, khouna kuna, khouna kanuk bam nin the. Nang kai ram ravkai gay gaymei ku ta la ta rammei tuang ravkai gang ta mi zaeng si e, mi mikdui ni kai e. Mi lung tuang mikdui kai e. Ntaw pou, dai san ra ning daina kailak phey nei lungc nian la twna bammei tuang ravkai heina de the. Khongsaengmei ravkai ni sw na mei tuang dai tak bammei khongsaengmei ravkai ni sw na, December 20 zaeng tei dedication la. Gay ni gay, dai ni dai. Ravkai hei mathang, mathang, mathang taw ram kai ram ravkai sw ngam bam di the. Aram lubang lung na di the taw ravkai tiang ling kai ngam ma. Tabui nunc ni ling kai la ta lubang lung, lubang lung, lubang khou, lubang lung khou na gayna bam twna, khou na karuk khiam bam twna, lubang lung hei kum dai thau nina. You must look out. Ai nzianmei apu nunc, apui nunc, anei nunc, apou nunc kaguay kai salou ni e. Church is very important. Aniu khang church important e. Meic saengmei daihmei lungc pat khang aram khou leader se tap tam min taw pha how mak ge. Aram lung ta leader peyna nai bam the, aram peng pana leader swmei aram mei na nunc how mak ge. Meeting nung ting ta bi ganv khou aram mei na, chair gang la bammei how mak ge. Meeting nung ting ta bi khou saruang saruang daihmei dam khou aram mei na ding thau lat sa bammei how mak ge. Khui thu lat samei sin tu. Kapaeng sa tat thu kumna. Kapaeng sa tat thu aram mei tei damclou mak kha. Thow rui suai twna, tei lung bammei, aniu puipu nunc tuang suaimei nai e, nang the. Amei tuang suaimei tei tei, zauc kai da la twna sei, aniu katiamna, huayneymei ram mana, aram hei, aram lung khou tu gayna bam puni the. Arammei kum ta tei Lubanglongmei social gathering gay hei se. Ai Christmas ta mina se nam chuina kathumh chuina padeih the sei kum long, including Longsai. New Year's tatmei rammei tei tamlu khian the kum dungna pamei ganv. Kumna lu swan ta re the. Za nang thu rammei se ai Lubanglongmei e sa the, Lubanglongmei tu lu chan chui tuang the, social gathering thau thau. Khwang tiilou tuang ni, guitar gay o ta ai guitar thu gay thay mak khe. Lu ni ai kumna aram khou swan mak ganv ai bass kummei, tenor kummei, kum kakeng bam za tei kum tiap ram tu tuang the, ai lu hei hamh the. King na king ni tuang, swan sini tuang, kumna drum kummei khwang bai la tei, kumna social gathering bam the, bam ta tuang the. Arammei ti hei ning gaylou tuang. Maansei ram ning gay hei ni arammei ti hei. Saeng ram lum gay lum gay. Kumna ai lu swan thay ngum se, Lubanglongmei nai tu, lu swan nung sai na. Za lu khat dawlou tei na. As. Ai lu dawmei thang tu, nang nu than nimei lat sa tu, ai tha sa the tuang. Ai lat sa ta kadunmei ki, lu swan parap ta ta kadun rap tu. Pra, lu le, anei khat sa na, king tu king sui the. Kumna, akhang tiilou mak khe, tiki tu, alungning kapeyna, kumna arammei ti hei, maansei guay rui zaucna bammei, kapaeng khou zaucna bammei. Saring ram ngai sui, ngai sui di kumna, kumna, nam kan sai ta lou khou. Lubanglongmei social gathering kumna bam khou tui ni. Hei thau sa kau la di dui. Lubanglongmei social gathering kumna bam khou tui ni. Arammei social gathering kumna bam bam chu thay mak tu. Ai rui khan e, as, mi ni pu gay aram kai da re di the. Si hakna howlou puni ni, meic lung khou, kapingmei nai thu. Sa chu hak thu bam thu, tiki meic lung ni kapingmei. Kumna sana bammei, howna bammei, aram ti hei. Mi tabui nunc zaeng ni cho the rey khou revival lungloumei tuang khang e. Ni. Kumna we need revival again. Aniu church revival kage nai da khang ninglou e tuang e. Kumna ntaw ganv khou thu, aram hei kayak kum the tei tat patmei hei, nang kai ram hei ram sang gay ri bam di thi de. Gay ri bam di the. Tat lik ra, ra gang the niw hei taw hei. Alau bam sin thu tat lik ra, ra gang the. Ravkai ni ku lik ra, ra ta gang the. Ravkai tuang respond ni aram mei sang gay peyna nai the. Aram mei sang dung tin bammei ni peyna naina bam the. Dai, dai, nai bam, thiammei ni naina bam the. Kumna, aniu tuang, Alongmai 3 tuang, pastor deacon nunc guay ta church tuang trip guay ta ban ni hu muk, ravkai khou guay di the, dou dai. Aniu rui thok paloumei tuang church, aniu rui gu kasiamh dammei tuang church, Longmai 3 rui gu kasiamh dammei tuang church khou ravkai tiku ta twna. Deacon guay rui pat dana khou zana, as, za holou pu. Meic guay tana thu kaw palou ri de, aram khou ta sai na. Akum swna, nangniw gutna how ding the sa ri, as, kaw pare the, aram mei tei how sala pat, pat the mei nunc ha. Kaniw guay khang ravkai swlouna, karam mei khang pastor aniu tulop tulouna, kaniw rui, aniu pat da bi ganv khou. Ribai gayak na bammei cha khang the, tam pat bi ganv khou, aniu guay ta kaniw how, howna kum san ka, kaniw mikzuat khou, as, mi kum bam nunc dai ta bam the, kaniw thu bam pham cha ra, carpet khou dungc kai ra, bat hu, prok, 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 lu thaymei padeih pungna dui. Padeih pungna lang de swan pian dam mak tuang. Swanna, bat huna, lamna, bam ra, mei tei how ra bi ganv khou. Lu kidau. Thay la twna, lubuk, anamei tuang lubuk khe taw kidau di twna. Lubuk pei-dau saplou bammei pu rui gutna lu tuang kaban ni king dam mak, kaguan ni king dam mak, thay ni thay ni dam mak tang kum sw bam ra ta. Ai ni seiluan ni thay de, taw dawmei lu dai. Thay dam mak kina, swan chamlou dam mak kina. Kumna ram khou lu gay gaymei lu guang ni naimei guay tei ni revive sw dat gen nai sa towmei tuang ni gay the. Latzam guay the, mei tei guay the. Kumna latzam bam sini, ai rui sa towlou nimei tang samei hei, aram hei, ramlam kaguayna khou extend sw pat khang, lungning extend sw pat khang, kaisam lauphung guay extend sw pat khang, lungcdai pat khang, lungbin gut khang, lungcharut gut mak khang, lungcharut gut mak khang, lungcdai pat khang, kumzan ni lungc ngang, kumzan ni lungc kai khang, kumzan ni lungc pat khang, lungc bang lungc e, lungcdai khit, lungcdai khit, lungcdai khit na, market gaymei, saengmei, daihmei, cha patna lungcmei tuang kailuangc sw khang, meic gayna vision naina, aram hei neihlana lungcham bam kho, twmei hei ai, ni tuang zikzu khat swna, just katiuloumei tuang e. Lockdown dai kai bam nik ning the, ravkai ku makna, katiu taw ngam mak khe na ni, tarai ta ti, laina phungc gang e twna sa puni, mpeyna tarai ni hak. Mi gang ta study bam, twna tarai ni hak, tarai taw ngam mak, twna mi lung kanuan buk buloumei tuang nai the, kumna sei ganv gaymei tawmei hei thangc ku the. Kumna kui hei, muhzwng kanei nai e, kazanc ni cham, kataanv ni cham. Taw pa kaimei tuang bam ni taw tat pan the, muhzwng kanei. Kataanv ni cham, kazanc ni cham, mei kanei nai tuang. Khat rui na Elija, sai khat rui Elisa tu. Ai ni ni, rav kai khou mei nai zan ni, rav kaguak khou ni, chammei twna ni. Elisa ta ni bam tei, Elija ta loumei ganv ni nai puni kumna, Elija hei ganthaumei the, guang swreymei the. Elisa hei, Elija tuang puatrit phungc datmeipu the. Mi kanei hei, asei hei, nthukna aniu Bible khou zauc khou twna the. Ni tuang senior pastor apou ni bam e, apou rui sin thau ding ni pri ra rui sei kai sui ni tuang the. Ai pou ta chakhwang sw e. Ana, Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan di o. Kumna sei hei, Elija hei, Elisa rui na taanvmei tuang taanv hei, kanei hei, khou bam tuang kathek thek zam de. Theihmei tini tiringlou tuang, mei muhzwng kanei hei. Makna bammei tuang ameipui thau han ram tei, tian khou han ni, li pat tiam nai, tiam nai, tiam nai, suaihiamlou ngam tuang. Mi kanei hei, tian dum sui, luk rui maansei phay phay, ti tu ngam tuang. Mi kanei hei. Kumna mi kanei tuang taanv hei, tabui bui cham cho sa na mi kanei hei, duipui ni kat na hi tuak mana, dui kahi mana, Jordan thuak hei, kanei tuang latdanv rui ti tamlou la twna, phui thu twna kan ta ngam tuang. Mi nunc guay hei chammei the, padeih pung lan kanei tuang taanv chammei the. Kumna twna ganv naimei hei kanei taanv baihmei nai, kanei tuang taanv baihmei kanei kathumh nai.